Dewek yaq tempe majelis ilmu niki siq basen ulama. Basen beliau, "Salasatun la ilaja laha. Salasatun la ilaja laha." Araq telu masalah saq nenten araq baun oat. Gitu. Araq telu perkare, telu sesuatu saq nenten araq baun oat, nenten araq baun terapi. Pertame adalah al-maradu idza khalatahu al-haramu. Pertame adalah al-maradu idza khalatahul haramu. Penyakit sungkan ataupun sakit saq tecampur isiq lingsir ataupun toaq. Terasai mut idap niki dawek. Lamun masih bajang-bajangan, tekican penyungkan, tekican sakit, sekedar te yaq bepuput-puput ataupun misalkan yaq bau daun banten, yaq enem oat-oat ringan, insya Allah becat ngerespon, becat merase yaq seger ataupun ada harapan untuk hidup. Laguq lamun wah lingsir, kadut oat saq kadang-kadang paten pun, nike nenten mekene, nenten beridap, tadah ruen idap rase. Cocok. Pantes maraq sekadi basen ulama telu saq nenten ndin bau tetoat ataupun nenten bau teterapi. Lamun kanti al-maradu idza khalatahul haramu. Lamun kanti penyakit saq becampur kance lingsir, kance toaq jaq memang nggih. Timaq tiaq ndeq sungkan doang, mboket doang maraq unin enton taek anuq munin pos-pos bedah. Parah masih tebau siq taker. Laguq lamun becampur kance lingsir jaq, susah. Saq nike tetoat, nike tumbuh lagi, nike tetoat, nike beridap malik. Niki lah. Sehingge dewek pelungguh sami lamun tuah lingsir, coba engkah kuat laloq saq bedunie, dunie laloq model. Saq yaq mikir kuat-kuat laloq. Kembeqn? Sayyidina Ali doang sampun tenasehat beliau. Ya Ali, Nabi sendiri nasehat beliau, "Inna arzaqal ibadi," setui jati rezeki, rezeki panjang, "la yazidu bighammika," ndin bau yaq beromboq isiq entam saq susah, ndin bau beromboq isiq entam saq penter laloq, isiq paran diriq mikir. Ye lamun tuah lingsir niki jaq meret hindari sesuatu hal memang kadin saq ndeq terbebani laloq ojok fisik. Maraq basen pengelingsir, maraq basen dengan toaq, pirat yaq nikmati irup maq nike. Wah wayet yaq rehatkan, wah wayet yaq istirahatkan, berikanlah rohatul badan, berikanlah istirahat rage awak niki, lamun tuah lingsir kadin saq ndeq tehinggapi siq penyakit saq berat. Karena lamun tuah lingsir, lamun wah bedoe penyakit jauh nyalaq. Bareh mau becampur bareh. Raget sakit, malik suaret sakit ngone-ngone. Ndeq bau sekatan tedemak mut paran diriq kah terunguq. Ndeq bau sekatan tekatuan paran diriq kah tedemen. Kembeq, ndeqn hanya sekedar raget doang sakit, laguq lantung keimanan niki bermasalah. Ya pun dewek tunas dawek, lamun tuah lingsiran, agak rehatkanlah tubuh niki, dendeq beng saq sakit laloq. Dendeq beng saq lelah laloq. Kadin saq lueq anet kadu jari ibadah. Papah sembahyang subuh jaq ndeq ngase, papahan meken jaq kekarun meleng. Ini kan masalah. Lamun keluarge maranten man tedait siq musibah, iye wah ruen niki. Musibah tetu tebilin ninggal. Laguq lamun kanti masih jaq gene mantus meken ketimbang sembahyang subuh, ie lebih berat, lebih beleq daripada musibah semon dait isiq ma niki. Lamun kanti sembahyang subuh ndeq naraq angen, ndeq naraq perasaan, napi anu nite paran niki ndeq naraq respon, lumbar juk masjid. Nggih. Ie musibah paling hebat nike daweg. Ketimbang musibah mati, marantan dewek pelungguh sami saq tetakziah mangkin niki. Ngemben. Hatim Al-Asam rahimahullahu ta'ala becerite beliau, napi basen, "Fatatni salatul jamaah." Suatu waktu tiang niki wah laeq luput sekali sembahyang berjamaah. Artinya bahwa dalam pelajaran saq mun icanin dewek pelungguh sami, sembahyang berjamaah mun pinaq jari contoh. Sampun neq laeq luput, nggih, sembahyang berjamaah basen beliau. Fa'azzani Abu Ishaq Al-Bukhari wahidah. Letok teperinget, letok tetakziah, letok tenasehat, isiq Abu Ishaq mesaqan doang. Mesaqan dateng, beliau dateng nasehat, kembeq em gamaq sanak, kembeq em gamaq semeton ndeq lalo, ndeq lumbar berjamaah, sekeq dengan leto takziah. "Lau mata li waladun," basen beliau, "ande-ande kiaq bedoe bije jari ninggal, la'azzani, la'azzani, pasti lueq gati dengan yaq dateng, yaq leto takziah," basen. "La'azzani alfu rajulin," mesti yaq beribu-ribu dengan yaq dateng leto takziah. Ande kiaq bedoe bije jari, ande kiaq bedoe anak jari yaq mate, mesti lueq gubuk, mesti lueq dengan lain yaq leto takziah, leto hibur basen beliau. Kemben, li'anna musibatad dunya, li'anna musibatad din ahwanu indan nasi min musibatid dunya. Li'anna musibatad din, karena setui jatin, nggih, musibah agama indan nas di sisi manusia lebih ringan, lebih kaca ngidap ketimbang musibah agama. Niki. Menurut dewek pelungguh sami, lamun musibah dunia, tebilin mati, tebilin ninggal niki musibah dunia unin teparan. Mangkin tirup lemaq alat mati, wah mulu yen tan dengan irup. Dendeq saq pebeleq-beleq laloqn. Mangkin bedoe kepeng lemaq alat, engkah bedoe kepeng, wah mulu yen tan dengan irup. Mangkin sehat lemaq alat, berembeh enteq ruen penyungkan penyakit, wah mulu yen tan dengan irup, ie aran musibah dunia. Laguq lamun kanti luput dalam melakukan kebaikan, lamun kanti nenten bedoe pekayunan yaq gaweq barang solah, nikilah saq temaksud dengan musibah din. Yang pun bebase beliau, "Li'anna musibatad din ahwanu indan nasi min musibatid dunya." Karena napi? Menurut pemaran manusia, musibah agama lebih ringan daripada musibah dunia. Ie haq perlu dewek pelungguh sami endah perlu tetakziah. Lamun kanti araq majelis ilmu, mun ndeq naraq angen tiaq lumbar, ndeq naraq angen tiaq demen, yaq genem, yaq kelebet, ie perlu tetakziah angen semaraq meniki. Kedikan tebilin ninggal, lemaq lat iniq lupaq. Dawek. Nunasan Bapak Azhar tetu ndeq? Nyekem saq baru tebilin pelinggih em sedih nggih. Laguq lamun tah bedoe pepasangan lainan. Lain idap nggih Bapak nggih. Lain. Itu musibah dunia. Tidak ada rotan akar pun jadi. Ande ndeq araq penyalin akah-akah bau. Ande ndeq araq tetali solah, napi jaq juaq yaq bau tekadu ngeliut bau. Niki dunia, laguq lamun rugi leq akhirat, dawek. Berembe tatiaq tao keadaan malik, berembe tatiaq tao petulakan malik irup niki dawek. Ya pun lamun kanti ndeq niniq ngerespon. Tadah ruen pekayunan, tadah ruen angen, tadah ruen pikiran. Ya genem kelebat ojok masalah saq kaitannya dengan akhirat, dengan agama aruan. Takziah, penting ditakziah. Penting dihibur. Nggih, iye haq paut laloq niki. Ya ampun Nabi. Ibrahim Az-Zayyat radhiyallahu anhu, beliau, "Idza ra'a ahadan yabki 'alal mayyiti," apabila beliau nike serminan araq dengan saq tangis-tangis mayit. Lamun kanti Ibrahim Az-Zayyat serminan dait serioq dengan saq tangis mayit. Aran jaq saq aran ninggal niki kan betul-betul adalah hal yang sangat musibatul uzma wa raziyatul kubra nin tersebut. Musibah saq lumbe sin beleq, musibah saq lumbe sin ninjutan niki mati niki. Laguq beliau lamun serminan dengan besermin dengan nangis tangisi mayit. Napi basen beliau, "Abki ala nafsika wa taraham alaihi." Wahai bapak anu, wahai inaq anu, wahai saiq tuaq anu, abki ala nafsik wa taraham alaihi. Tangis diriq embai solahan, wa taraham alaihi, muq periak ojok dengan saq ninggal dunia. Saq paut saq ie tangis adalah diriq niki, ie paut tetangis. Dawek. Lamun dengan niki mau tangis, tebilin ninggal nangis, laguq diriq niki. Ndeq putih endeng, ndeq putih pinaq jari pelajaran, ndeq tuah putih angenan diriq. Ya pun bebase beliau, "Abki ala nafsik." Tangis diriq maraqan. Sedihan diriq taraqan. Wa taraham alaihi. Muq silaq. Taraham. Periak asiq kulit nujuk dengan saq ninggal dunia. Ya pun perlu doa. Perlu hadiahkanlah, kirimkanlah. Napi tadah ruen bentuk daripada ulas asih dewek pelungguh sami saq masih irup ojok keluarga ie care periak. Laguq saq paling ie gatin adalah kade tangis diriq. Ampure. Agung-agung sinampure. Lamun ileq mukim niki jongkah mai idap jamaah, wah maraq idap keluarga. Ya ampun, saq lamun ngaji, coba berembe entan dewek pelungguh sami, berembe entan kade saq iniq yaq meresap gamaq ojok sanubari, meresap ojok angen dawek. Karena lueq zaman mangkin niki, lamun zikiran dengan jaq pacun. Laguq yaq rubah kelapan irup nike ndeq. Lamun araq dengan zikir malem sekeq, due, telu, empat, lime, jae arun pasang kecopongan. Laguq saq yaq rubah irup niki ndeq. Saya demen jamaah, saya demen hadir di majelis ilmu, demen bersedekah, demen beramal soleh, ndeq maraq menike. Saq mule ie napi? Diriq nikilah saq yaq utamean. Kadang-kadang dengan doang mut utamean, lalo zikiran, laguq diriq niki ndeq tuah putih beteles, ndeq tuah putih pedasan, ndeq tuah putih pikiran, berembe tadah ruen kondisi diriq dewek pelungguh sami senamian. Cocok. Ibrahim Az-Zayyad bebase beliau, "Abki ala nafsika wa taraham alaihi." Tangis diriq ke Tuan Mul. Nah, itu. Lamun tangis-tangis dengan ninggal itu, tangis diriq. Berembe ya nasib, berembe ya pendait, berembe leq akhirat, berembe leq kubur, wah cukup atau ya berembe. Niki, wa abki ala nafsik. Wa taraham alaihi, periak. Doakan, kirimkan sedekah, napi jantet tao. Yang pun bebase beliau napi? Dengan saq mut tangis niki, "Fa innal mayyita qad naja min salasatin." Dengan saq mut tangis niki wah lolos leq telu masalah-masalahan. Pertama adalah napi? Annahu ra'a malakal mauti, dengan saq ninggal wantaq serioq, wantaq sermin ruen malaikat maut. Dengan saq mu tangis, ie solahan. Dengan saq mu sedihan, ie solahan. Dengan saq mu tangis, wantaq lulus. Pertame, hal saq memang mun hadapi ataupun sampun dait, ra'a malakal mauti, wantaq dateng, wantaq sermin berembe ruen malaikat maut. Tiang pelungguh saq masih irup. Ibarat dengan saq sok kasihan ojok dengan bedoe jabatan, araq lile balik serioq diriq. Periak isiq pelungguh empaq presiden tu ni, laguq ite anu, ite tuing bantuan. Ite mu tangis dengan ninggal, padahal nie saq ninggal, ie solahan, ie kenaan. Dengan nike wantaq taon berembe ruen malaikat maut. Muq dewek pelungguh sami saq nenten neman bedait kance malaikat maut, berembe ruen yaq dateng, yaq cabut. Oh, ie saq penting persiapan. Lamun ninggal, lamun mati, niki jaq kembe takut. Sampunan saq ie takut ninggal, demen tebacan inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, dengan mendin bani nguit-nguit. Kembe. Ini. Lo ibu-ibu sama remanika. Demen wah dengah dengan mati dan begigit tetus penek celana dalem, man. Kembe. Yang takut tidak beralasan. Lamun ninggal niki jaq kembe takut. Saq takut dewek pelungguh sami napi? Mu takutan, ie berembe jaq ruen persiapan setelah mati, setelah ninggal niki. Ie entan dengan takut. Lamun taq tetep pejauqen maran mati niki. Ndeq jaq irup lemaq rumah, mati tuah, ndeq jaq mati irup. Due wah, tek, tek, tek. Oleq jok bale irup, berarti ndeq mati. Mati jaq ndeq irup. Cuma lamun mati, ndeq bau tulak malik. Nah, sengaq ndeq bau tulak, ie pun perlu mangkin niki. Persiapkanlah, al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal mauti. Kayis, dengan hebat, dengan penter, dengan cemerlang, dengan jenius adalah man dana nafsahu wa amila lima ba'dal mauti, adalah dengan saq girang hasaba nafsahu, dengan saq girang itung-itung diri. Muhasabah diri penting. Jadi, kelemaq oneq sampai mangkin napi jaq ruen amal-amalan, mbe lueqan, mbe solahan. Pas magrib, ie tot mulai muhasabah, sai kelemaq sampai baruq bian. Ndeq napi ie teitung malik napi saq mut gaweq ie teraos. Kadang-kadang kejelo ie mut gaweq, demen magrib ie mut raos. Sie-sie irup niki dawek. Malik ket raos demak telpon. "Assalamualaikum, berembe sampi sone no lagu." Ya, malik ket raos. Rugi ente. Innallaha yabsutul laila liyatuba musi'an nahari. Itu. Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala yabsutul lail, hamparkan malam, liyatuba musi'un nahari, ie tan yaq betobat dengan saq gaweq dose oneq kelemaq, oneq kejelo niki. Allah Ta'ala pinaqat kejelo jari kemalem, saq kejelo lueq salah, lueq dose, lueq khilaf, mut gaweq, mut karyayang, pas magrib ie tetunas ampun, ie tetaubat niki. Engke ampure tang sie-sie laloq taq dah ruen pengirup te. Lamun ie mut gaweq kejelo malik ket raosen kemalem. Ie mut rancang malik. Nah, berembe sone kelemaq neneq dengan ndeq harus kayis, hebat, jenius, pinter. Siapakah itu? Menurut pengendikan Nabi, man dana nafsah, dengan hasaba nafsahu, dengan saq girang itung-itung diri. Oneq kelemaq, oh, ndeq kuah putih betasbih. Oh, leq oneq ndeq kuah putih bezikir. Oh, leq oneq ndeq kuah lalo ngaji. Oh, leq oneq, oh, nani magrib-magrib itu keadaan. Lamun napi saq mut karyayang kejelo ie yaq bicara kemalem, rugi. Rugi. Ie mut gaweq kejelo, Iye mut kerayang ke jelo, malik ke bicaraan ke malem. Dong, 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 dong. Kosong. Yang pun dewek pelungguh sami tepinaqan ke malem, liyatuba musiun nahari. Iye tan yaq bertobat, iye tan yaq tunas ampun. Musiun nahar, dengan-dengan saq napi gaweq kesalahan di siang hari. Niki lah. Tadah ruen lengkaq demi lengkaq, ajung demi ajung, tesaq jalani irup niki. Mudah-mudahan nilainya adalah ibadah. Yang pun dewek mulai anan baru, telu saq memang nenten araq beroat, nenten araq oatan, nenten araq terafin, pertame saq baru, dewek sambung baru isiq basen sai, isiq basen Ibrahim Az-Zayyat. Dewek pelungguh sami tekenet niki. Lamun kanti araq dengan saq besermin dengan tangis ojok dengan ninggal dunia, yang pun bahasa beliau, "Abki ala nafsika wa taraham alaihi," ya. Diriq niki saq mule yat perlu tangis, yat perlu asean. Napi lagi masih araq kesempatan irup maraq meniki arwah. Mau tunggu siapa lagi? Mau tunggu apa lagi? Lamun tuah ninggal, lamun tuah mati, timaq naq betelage maraq meniki, ruen aiq penenteng dengan naq tangis ndeq naraq kenen selapuq. Lebih berguna, lebih bermanfaat, iye paling solah, iye paling tuun, hanya sekedar setetes doang, yaq teriq aiq penenteng niki baun perak api nerake isiq. Nyeke saq tengah malam, nyeke saq melinggih mesaq-mesaq misalkan, sambil saq berenges, andang timuq, andang lauq, andang daye. Gamaq. Kelampan irup saq julu. Ndeq naraq putih kenaq berembeh teq rue rasen maraq meniki ta. Nyesel. Entah saq sesali, tadah ruen kelampan irup saq ndeq kenaq, lamun teriq setetes doang, peraqan api nerake isiq. Iye solahan, iye kenaqan daripada lemaq wah saq ninggal dengan selapuq dengan tangis. Sugul sekeq murun teloq opor ruen penentengan. Murun teloq opor ruen penentengan. Kembeq mesti, opor. Ndeq begune. Ndeq begune ojok dengan ninggal dunia. Ndeq naraq kenen. Walaupun hanya air mata bertelaga-telaga. Walaupun yaq bekeran-keran aiq penenteng, ndeq bergune lamun tuah ninggal tangis-tangis, lebih bergune dewek pelungguh sami mangkin tangisi diriq. Nyeke senapi lagi wah saq lingsir-lingsir. Ndeq bani bekesene. Kembeq pedas ruen bulu saq putiq laun. Mun selembor-lembor kesene. Hei, liwat ke Tuan Kadus tinggal kene deh. Waraq rambut kene, deka gitaq aku jaq kene. Tiaq purun putiq tiaq. Nyambuq. Nyambuq. Nyambuq wah. Kembang nyambuq. Ndeq bani laloq saya teparan rambo. Laloq semir. Jemaah senamian, haram hukum pelungguh sami yaq semir rambok lamun wah putiq. Wa harramu hidhaba sya'rin bisawad lirajulin wa imra'atin. Haram hukumnya, ulama mengharamkan semir bulu lamun wah putiq lirajulin wa imra'atin, untuk mame-mame, untuk nine-nine. Untuk laki, untuk saq laki, untuk saq bini, ndeq kanggo hukum dia semir rambok. La lil jihad, kecuali untuk berperang. Niki adalah bisawad, dengan warna yang hitam niki ndak boleh. Kalau ya warna yang lain masih ada khilafnya. Beaq. Laguq lamun taoq-taoq niki lamun beaq bulu jadi kulu ah. Padahal saq beaq nu ye solah. Agak-agak pirang itu, agak-agak merah. Laguq lamun leq niki taoq aja. Ande naq ampure ndi, ande naq araq doang jemaah bini atau dengan nine, beaq bulun, meniki dah. Beaq bulun. Mun sambil tegel tesbih, aru, mut paran, no, tija lah sing sini ilip-ilip pedi enti. Mun berembe tati angan-angan solah dawek. Ande naq beselana ketat, besinglet doang nggih, mungingking ileq tebuk misalkan sambil tegel tasbih. Bulun beaq. Aroh. Wah, susah tuh ada kiap anganan ya seolah niki. Nah, maraq pengendikan Bapak Pengulu, 11.30. Ya, ya tedem lepas zohor, gitu ya. Di mas zohor saru kena entah. Jadi maniki 11.30. Apik haram, wa harramu hidhaba sya'rin bisawad. Dan kanggo haram hukumnya, ulama mengharamkan menyemir rambut bisawad dengan warna hitam. Napi? Ba'da zuhuri syaibi, lamun uwah pedas ruan putih bulu niki. Rambut. Li rajulin, untuk laki, wa mra'atin, untuk seperempuan. La lil jihadi, den haram lamun untuk berperang. Kadi saq lebih gagah ruan kan. Oh, ternyata masih bajang-bajang run bulu doang tian masih bereng doang selapuq. Padahal dia main kelelek doang guhirok gitu. Pengurung anu no, pengurung kebun penggintan. Uni, uni, ndaraq gigi sekeq-sekeq di julu. Murun pengurung run gigin. Laguq dia main tengaq doang si musuh. Kuat-kuat ruan ti. Bulu doang den mananu ti. Nah, itu boleh. Laguq mbe leq miaq perang, Bapak Azhar ya semir-semir bulu. Niki kan? Isolah niki, apalagi lamun tu sampai Islam rambok, masya Allah. Kan sampun dewek matur. Innallaha yanzuru ila wajhi syaikhi sabahan wa masaa. Deside Allah Subhanahu wa taala mun cingakin, bahasa kasar nia, tepedasan tisi Allah Taala kelemaq kebian, langsung temeneq. Tepedasan, meniki, bapak niki anda, meniki tentang apa. Ia pun bemanik Allah Subhanahu wa taala, "Ya abdi, wahai panjakaku, bilang kelemaq, bilang kebian, deside Allah Taala pedasin dewek pelungguh sami." Soal lingsir-lingsir niki tu, Allah Taala. "Ya abdi, wahai panjakaku, qad kabura sinnuka, wah toaq amti. Toaq etia, nah. Wah toaq etia. Toaq." Iya, Allah Taala langsung kenet niki. Kelemaq kebian. Angkat semaiq taq, semaiq tiaq teanjuran ngaji, kadi saq araq yat endeng-endeng, kadi saq araq yat fikir-fikiran. Lamun te ndeq girang ngaji, ndeq girang ngendeng, nyen napi tendeng, entut senine doang tendeng. Mu biase lamun tuah linsiran, ampure, tang bejoraq, tang niki, lamun tetu, terima kasih. Lamun tuah linsir, isahan tindoq kance buit sampi, kance buit senine. Lamun sampi ne jaq araq khusus taun mesare, araq khusus taun tindoq. Lamun sebiniqan jaq kayem beh tetu melekuq maraq ruan galang guling keharabun kadun ruan. Bun araq bun kadun ruan. Kaya lamun sebiniqan jaq. Ketuan, dengan kembeq meneq. Entah je pemeneq diri meneq no. Ande ne peneq sebiniqan, beleq uni suare mun kerumun. Peneq mun. Itu tu pada bapak. Peneq merun. Dewek kan ngeliti betakziah niki kan, pesenengan keluarga kan. Coba ni, Bapak. Lamun peneq sebiniqan beleqan suare jaq. Bapak merebek. Kini setiduah ilik dengan mu, anu, munin keran tebukaq unin, gama merabak, merebek. Lamun sampin meneq dedeke tenjaq tedoq. Den wah baya siliq. Meneq ente, nganjeng amputan meneq. Den masih. Tabek, lamun taq pikir-pikir, tetun badeq taq. Mini tetu endah. Ie patuh ate ndoq barang kance sampi, kance barang kance sebinian. Lamun toh lingsir-lingsiran. Tetu. Terima kasih Bapak Azhar sudah mengakui semua itu. Ya, masih lah. Pada Allah Subhanahu wa Ta'ala niki bilang kelemaq, bilang kebian, tecingakin. Sambil bemanik Allah, "Qad kabura sinnuka," umurmu sudah menua. Wah lueq umur mesti ruwet. Itu. "Wa raqqa jilduka," kulit-kulitmu wantaq mulai keriput ruwet dawek. Wantaq mulai kesot ruwet. Pipi mulusmu, wahai dinda-dinda tersayang, kalau sudah itu sudah mulai keriput, wah begantung ruwet, marun balin kulu tesedaq siq meong ruwet. Marun balin kulu sedaq siq meong, marun balin tabuan, wah tekapak isiq kanak ruwet sangke, belai hak mulus utam lai, dolendon. An kelik murun nangis ruwet. Dengan nangis murun palang ruwet. Kan lamun toh lingsir wong kanar mai-mai ruwet kan. Ya keleleq kan mai ruwet. Iya kan? Napi lagi malik kan nangis, walah. Ada kan? Wa raqqa jilduka. Wah mulai sudah itu kulit-kulit keriput. Wa daqqa izmuka, wa daqqa izmuka, tulang-tulangmu sudah mulai keropos. Tulang ngeking, wah mulai tok tak, tok tak, jengku tok tak, tok tak. Iya manik Allah Ta'ala kelemaq kebian sampai saq tepedasan, muat apa tepedasan insya Allah Ta'ala. Laguq kan merasa di tuah. Tulang om taq mulai keropos lai, ya Allah. Bau si rajang sesangkoq kelawan mangkin aja pir unda kenentun. Mulai jadi mentol sangkoq, bau sin beguling di atas, jugdak langsung. Made men wah lingsir jaka aye betunjang kenentun. Tain manek mun saper, dia tau loncat. Tain manek mun saper. Coba dawek. Tulang wantaq mulai kereput ya. Wa hana qudumuka ilayya. Ya maru datang, ya maru uliq jok aku, manik Allah Ta'ala. Iya manik Allah Ta'ala bilang kelemaq, bilang bian, sampai saq tecingakin tepedasan muat niki. Lamun toh lingsir. Aneh, dia, wahai pajak, umur wah toaq. Kulit wah keriput. Tolang wah ecok. Memang ya ecok tolang, dia laeq. Mana teguq tolang aja berita tak lampah. Tolang wah mulai keriput, apa itu wah reput, tuk tak, tuk tak, ya. Napi lagi lamun mokohan, dendeq bae girang-girang suruq sebiniaq lamun mokohan, kan macem nata tues, aruan ngentut. Sebinian mokoh. Metat kupi nalo, au udin. Makanya tues meni au udin nentut. Oh, berat. Selapun buit dengan wah galir. Lamun ngentut janu jamaq ruen. Kecuali masih bajang-bajang maniki jaq mau ngentut niki ngenjen tak boleh disogolkan. Lamun tah jekebek. Lamun wah lingsir jaq. Anu bebengkas. Tunasan bapak masih kuah selapen. Ndeq sedih mema anu. Untung hade ndeq takbir, Allahu Akbar. Iya manik Allah Ta'ala dawek. Kelemaq kebian niki tepedasa. Wa hana qudumuka ilayya, ya maru datang, ya maru tiba waktu ya menghadap, ya datang jok aku. Fastahyi minni, lila laq mana gamaq aneh jok aku, manik Allah. Fa ana astahyi min syaibatika an u'adzibaka finnar. Aku manik Allah Taala, ye lilek eleq rambokem saq araq leq ulum tie manik Allah Taala, ye pade siksa me leq nerake, ndeq semel manik Allah Taala, ye siksa em gara-gara bulut wah rambok. Laguq ite seret rambok metelip. Lalu semir siq pasar, lalu midang laeq. Berembe lamun tecabut makruh. Mun tecabut. Anu, botak rambut kegenit, ngoneq-ngoneq mun jaq butak. Embe bulu emkat tuan. Ya. Ya genit selapuq, ya putih doang selapuq. Iya, sade men ande nak iya. Ande nak teriq leq montor berepet. Aruan jorot pet, ndai tena selamatan diri ya. Kan araq cerite dengan amaq nike. Isin saq ndeq semel laloq tetaon Amaq Sri Masih. Sedi doang ton masih bulu. Den wah bukaq-bukaq pet yen mandian berepet. Yen mandi, yen berepet. Pokok enggak purun berepet. Kebalik leq montor. Ndeq boyaq montor. Pet ben boyaq bejulu. Dia menduah pasang pet, napun palem. Aneh, jam 10 lebih, baru mulai jam 10, kakak tahan. Mulai ye coba. Mulai ye coba, lamun toh mulai, jaq mani ye coba. Awak ke bilang kelemaq, bilang bian. Tecingakin siq Allah Taala, qad kabura sinnuka, wa raqqa jilduka, wa daqqa izmuka, wa hana kudumuka ilayya, fastahyi minni, wa ana astahyi min syaibatika nu'adzibaka finnar. Aku ndeq semel pade siksa, lamun mah pade rambok ka ile nerake jaq. Ndeq semel. Laguq kadin saq seteru, kadin saq sejalan bahwa Allah Taala nenten semel ye tesiksa kadin saq lilaq rambok. Lamun masih rambok, masih girang-girang tokol leq eboq sambil saq sapaq-sapaq buet bebalu nyalaq dete. Halo, bek. Oh, senen tenongaq-nongaq. Apa beli bapak ndaraq? Lagunya kene serminan nyeken seriuk. Buet bebalu hak nyeken nganget. Ngaraq dai lah. Nunduk berepet lagu ngeleng. Mana maraq menike jaq perkusit. Kemben, de sesuai laloq rue rambok kance kelampan maraq meniki. Oh, kembe, lamun wah niki lemah berarti engkah tao gawe barang-barang saq keras, karing taq yaq pacu niki lah kenen. Jadi ndeq napi. Ibu-ibu lamun wah rekut napi somongan malik. Lamun mulai kerut-kerut, rekut-rekut sudah tanda-tanda penuaan, bukan penuaan dini. Wah mulai ye. Wah engkah maiq ruwet malik ya gaya-gaya ya sombong-sombong lamun mulai rekut-rekut muat. Ngelantung sangke murun balin tabuan. Pade biru sangke pen kance sangkok kan. Telu sangkok dengan dia. Lamun maraq menike wah engkah sombong berarti napi? Karing taq iya mulai dekatkan diri ke hadapan Deside Allah Taala. Ma, berembe depangan? Bagus tem terima, tebirin siq bapak. Alhamdulillah. Enggak nah entah ke betaziwa solah ngeneman dengan. Hai man sambil ndeq man. Sakit ya, setuek. Hei, engkembe ya tangis-tangis dengan nike, unin tekene Ibrahim Azayat. Abi kalau Saudara Ali, tangis di apen? Yang pun aku perlu tangis diri, eroan diri, kembe ndeq kemani pacu, kembe ndeq man jaga umur semenian, ndeq kemani ini regan juk majelis taklim, kembe ndeq kemani ini genem lalu berjamaah, kembe ndeq kemani genem, ndeq kemani genem. Ya Allah, tunas tolong, ya Allah, bukakanlah hati kaji, ya Allah. Ya Allah, pemesang gamaq awak, raga api terus ne. Ande nang ngeritik niki, walah perak terus api neraka. Perak.